turang, sibayaken kam kebaktin mingguta, walaupun pakai virtual Zoom. Tapi la enda ngkurangi perjumpanta ras Dibata. E maka, ban banta si langa imateken mikta si mateken, lah ibadahta enda banci erdalan mehuli ras tenang. Bas wari enda kita ilayani Pertua Nirwan Ginting ras Pendeta Dewi, e maka ban bandu duana kemahen Tuhan, ipakena kam sendah, selamat melayani, ras ban bandu host ras co-host, enggo siap mendukung, e maka sibenaken me kebaktinta, man bandu Pertua Nirwan Ginting, ipersilaken kami. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Jemaat GBKP, i ja pe kita ringan paksa si genduari. Jumpa ka kita i bas wari enda, guna ngikuti kebaktin ibadah minggunta. Gia situasi bagenda denga paksana, kita tetap ngelakoken ibadahta nandangi Dibata gia arah Zoom. E maka bas paksa genduari uga ge situasi ras kondisinta. Ula ateta ndele, sebab tek kita rancangan Dibata adalah rancangan yang terbaik bagi anak-anakNa. Memang metedeh ateta banci jumpa ras i bas rumah pertotonta, tapi ketedehen ateta sada denga nca kuncina man banta kerina, emkap sabar. Guna ncidahken ketedehen ateta nandangi Tuhan, mari radu ras, rende kita sipuji Tuhan, rende kita bagi rusa haus rindu aliran sungaimu. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, sope lenga sibenaken ku kebaktinta, mari dage erpengendes kita ku Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Bapa kami si mada Kerajaan Surga, ngataken bujur kami ku Tuhan, sebab tek kami i bas pengkawalindu kegeluhen kami, kami dem i alu kejuah-juahen seh paksa genduari. Terlebih Tuhan, enggo ka itaruhken Kam kami banci jumpa pulung guna pebedaken gelar Tuhan, gia ilakuken secara virtual Zoom. E la ngkurangi kehamaten kami guna pebedaken gelar Tuhan. E maka terpujilah gelarNdu Bapa, i tengah-tengah jemaat GBKP, khususna GBKP Cengkareng. Bapa, i bas wari enda ate kami beribadah muji pebedaken gelar Tuhan, engkap kerna i ja enggo ka ipasu-pasundu GBKP Tuhan, i ja enggo dem 80 tahun njayo. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo mendewasaken GBKP seh paksa genduari. E maka Bapa si ni Surga, erpengarapen kami lalap, gelah Kamlah tetap si ngajari, mereken hikmat kepentaren man kerina anggota jemaat GBKP, terlebih man kerina serayan Tuhan seh koma deramen, guna banci baba gelar Tuhan tetap ermulia i tengah-tengah GBKP enda. Bapa si ni Surga, i bas wari enda, erkiteken ilakuken kami secara virtual Zoom, Tuhan, la kami lupa notoken ku Tuhan, gelah Tuhan ka tetap si masu-masusa i bas jaringan si ipake kami, Tuhan, gelahna enda la sempat terkendala i bas ate kami pebadiaken gelar Tuhan. Terlebih pe Tuhan, anggota jemaat kami si ngikuti kebaktin enda, iri ingan kami masing-masing. Terlebih pe Tuhan, anggota jemaat kami, si tangkas mata Tuhan natap, lit denga i bas proses penyembuhen i bas kesehatan. Enda pe tek kami la ngkurangi kehamatenna nandangi Tuhan. Tapi mindo kami, Bapa, gelah mari dudurken tanNdu si melias, guna banci masu-masu i bas kerina pertambarna. Alu pengarapen banci ka lampas madan mulihi. Bapa si ni Surga, i bas minggu enda kami ilayani pendeta kami, Pendeta Dewi Guru Kinayang, gia ia ndauh i Medan nari. Tapi enda ka la ngkurangi jarak i bas kami, erkiteken pemasu-masundu. Bapa, mari ipasu-pasundu pendeta kami, mereken hikmat kepentaren, guna banci nuriken katandu alu payo. Alu bage Bapa, arah katandu si ibegiken kami bas wari enda, banci mabai ketenangan ras kedamen i bas pusuh kami masing-masing. Enem kerna pertoton kami, Tuhan, ibenaken kami kebaktin enda, sebab reh kami ku Kam. Erkiteken Jesus Kristus, Penebus kami. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, gundari seh kita ku kata penaruh. Mejuah-juah perpulungen Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Tetap sikataken bujur man Tuhan i bas pengarak-ngarakna, kita kerina mentasi situasi pandemi COVID-19 enda. Jumpa kita i bas keleng ate Tuhan, erkebaktin Minggu arah virtual Zoom. Sicidahken kehamatenta man Tuhan Dibata arah inganta nari, i ja nari gia kita ergabung ngikuti kebaktin enda. Siperdiateken penekanen momo, sicidahken perdalanen gerejanta i bas masa-masa pandemi enda. Mari sibuka halaman momonta. I jenda Majelis Runggun enggo ngaloken persembahen, ya, persembahen ucapan syukur, persembahen bage pembayaran janji iman. I bas jenda Majelis Runggun ngataken bujur man kerina jemaat si enggo nehken persembahen, Tuhanlah si masu-masusa, gelah kam pe tetap dem alu kejuah-juahen. Bage pe kerna koinonia, ya. I jenda pe adi denga ateta turang seninanta guna nehken persembahen, banci ka itransfer ku bendahara runggunta, i ja nomor rekeningna enggo tertulis i bas warta jemaatta. Bage pe kerna kebaktin kerja rani, ya, si ilaksanaken i bas minggu kedua Agustus enda, emkap irencanaken tanggal 8 Agustus. Jadi, man banta kerina turang senina, Gelah mari sipesikap ukurta, janah sipersikap persembahenta guna mereken si mulia man Dibata. Turang ras senina, kerna berita diakonia, i ja i bas tanggal 20 Juli, piga-piga wari si enggo lewat, emkap turang seninanta kekelengenta Christian M. Sihombing enggo leben ngadap ku Tuhan, janah tanggal 22 Juli enggo ibaba ku Medan. Tanggal 23 enggo itarohken ku ingan peristirahatenna i Simalingkar B, Medan. Radu ras kita ertoto, gelah keluarga si tadingkenna pe tetap megegeh. Bage pe i bas wari si ndai, enggo ka idilo Dibata, erpagi-pagi ndai, senina kekelengenta, ya, Bulang Pasmiati Ginting i kuta, i Lau Buluh. Sitotoken gelah kerina keluarga pe tetap megegeh, janah rencana perdalanen ku kuta pe la lit alang abatna. Bage pe kerna berita sakit, si tertulis i bas warta jematta, i ja kekelengenta si i bas perawatan di rumah sakit, emkap Nande Junake Ginting atau sektor Jerusalem i Rumah Sakit Mitra Kalideres. Bage pe lit tertulis piga-piga, ia denga anggota jematta si paksana isoman denga. Enda pe radu ras kita ertoto guna pegegehi turang seninanta enda, kerna min banci ka lampas banan mulihi, gelah ia tetap ngejapken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe Majelis Runggun ngataken selamat ulang tahun man banta kerina, anggota jemaat si berulang tahun, bage pe si ngerayaken ulang tahun perjabun. Dibata si masu-masu, gelah banci tetap sialoken kemalemen ate, meriah ukurndulah katawari paksa pe. Jadi endam kerna momota i bas seminggu enda, alu pengarapen sehat ras mejuah-juah kita kerina. Jadi, mari siterusken kerna kebaktinta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta. Kebaktin i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan. Seh maka i bas minggu enda enggo 80 tahun gerejanta GBKP Njayo. Penjayon GBKP ibenaken i bas sidang sinode si pemena, tanggal 23 Juli 1941 i Sibolangit. I bas paksa si e, iputusken me gelah GBKP lanai i bas pengaruh Belanda. Peralihen lembaga gereja i bas MJG ku GBKP, i bas 80 tahun GBKP Njayo, ola ipahami maka gerejanta enggo dewasa i bas kerina damparna. Kita terus berproses gelah GBKP jadi gereja si dewasa. E maka kita la ngadi erlajar. Pendeta, pertua diaken ras kerina ngawan seh Tuhan Yesus reh kedua kaliken. Selamat njayo GBKP. Jadi, mari dage sikap ukurta arah kebaktin enda gelah banci sigejapken kita jumpa ras Dibata. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 257, siendeken kari bait si pemena bage pe bait si peduaken. Senina ras turang perpulungen Tuhan Yesus, mari sibenaken kebaktinta GBKP Njayo 80 tahun. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu, rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge, ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari, rehna pengajarenku enda. Yohanes 7 ayat 17. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, mari siendeken Kitab Ende-enden 282, Kukataken Bujur Bandu. Kekelengen Tuhan Yesus, mari sibegiken berita kerna perbahanen Dibata nandangi gerejana. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken dahin si mehuli nandangi doni enda. Amin. Siendeken Kitab Ende-enden nomor 255, Talenta si Nibereken Dibata. Perpulungen Tuhan Yesus si imuliaken Tuhan, seh me paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, pengogen bagin si pemena, ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab Daniel bindu 1, ayat 17 seh ku bas ayat 21. Daniel bindu 1, ayat 17 seh 21. Ogeken kami jenda nari. Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e man Daniel, ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina, janah i bas si e, si ngenana kal ate raja e me Daniel, Hanaya, Misael, ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ula kenca la kai gia penungkunen raja ntah persoalen si kuga gia si bahan raja, anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat, asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib, ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajaan e. Daniel tetap ringan i bas istana, seh ngayak Kores, raja Parsia, naluken Babilon. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Senina turang, mari ras kita ertoto. Bapa kami si melias, ikataken kami melala bujur kal man bandu. I bas perbeben si mberat enda erkiteken pandemi COVID-19, Tetap denga Kam erlebuh man kami, gelah kami rembak man baNdu, sebab kerembaken kami ras Kam e me erbahanca kami megegeh guna mentasi wari-wari kami. Bapa, tuhur mengkah kal ate kami erdibataken ku Kam. Sangap kami kerina, Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni si dem alu keguluten enda. I bas paksa enda, kebaktin Minggu GBKP Njayo 80 tahun. Jumpa kami ras Kam. Jumpa kami ras senina turang kami arah kebaktin virtual Zoom enda. Janah kerina kami si pulung enda ertedeh ate kal guna megiken kataNdu. O Bapa kami si melias, sampati kami, Bapa, guna banci ngaloken kataNdu alu mehuli. Iertiken kami alu sikap, ipakeken kami alu sikap, isaksiken kami man doni enda. Dibata kami hebat, Dibata kami mbisa, Dibata kami la tertaluken. Janah kerina kami sikerajangen Tuhan, anak-anak Tuhan, si tetap setia seh ku bas ujung geluh kami. SerayanNdu enggo sikap nehken kataNdu. Kam si erkuasa, Kam si erbanca serta kerina kata demi kata si nibelasken serayanNdu. Terpuji mulia Kam, Bapa kami, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan Yesus, perpulungen Tuhan GBKP Cengkareng, bage pe lit piga-piga senina turangta bergabung i bas Zoom enda, bage pe i bas YouTube. Tuhan masu-masu kita kerina. E maka kata Dibata senina turang si jadi renungenta i bas GBKP Njayo 80 tahun, 1 Yohanes bindu 2, i bas ayat 14 seh 17. 1 Yohanes bindu 2 ayat 14 seh ku bas ayat 17. Bagenda katana, "O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ula kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda si erbahanca meganjang ukur kalak. Si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap seh rasa lalap. Amin. Senina turang, salom man banta kerina, temanta ndalanken peraten Dibata. Haleluya. I bas paksa enda, GBKP seh ku bas umur 80 tahun njayo. Jadi, njayo ningen bagenda. Awal-awal GBKP enda pantek, GBKP lahir, bahwa GBKP ini tetap berkaitan dengan NZG atau Belanda. E maka, ngidah perkembangan GBKP i bas tanggal 23 Juli, ya, 23 Juli tepat tanggalna ia njayo, tahun 1941 i Sibolangit, i bas sidang sinode si pemena. E maka Belanda melepaskan GBKP. Jadi GBKP itu dimandirikan, ipejayo. Belanda melihat, ya, zending melihat bahwa GBKP sudah mampu untuk mengurus dirinya, baik secara dana, secara teologia, ya, secara sumber dayanya dianggap seperti itu. E maka, seh ku bas paksa enda senina turang, enggo 80 tahun kita njayo. Tapi, perlu diingat bahwa tidak serta-merta, ya, semuanya akhirnya kita mampu untuk mengurus GBKP secara holistik. Ini kan berproses, me bage, berproses. Maka tiap tahun lit nge rusur iban, ya, target-target tertentu di GBKP, ya, dengan prioritas pelayanan kita. Adi i bas tahun enda, prioritas kita adalah generasi muda menjadi berkat. Janah generasi muda menjadi berkat kan tidak mungkin mereka bekerja sendiri. Harus ada orang tuanya, harus ada juga anak-anaknya, ya. Mereka itu bersama-sama dengan kita, bergandengan tangan, saling menopang, saling mendukung, bagaimana supaya GBKP tetap menjadi gereja yang kuat, gereja yang berdampak, gereja yang berbuah, gereja yang tidak gampang, ya, ijolah-joleken. Karena bage kal lalana pengajaren-pengajaren palsu, ya, di luar sana yang berusaha mengganggu keutuhan keberadaan gereja. Maka i bas GBKP Njayo enda, kerina kita ertanggung jawab. Ya, kerina ertanggung jawab. Sepanjang GBKP masih ada di muka bumi ini, itu tanggung jawab kita bersama. La ngenca pendeta, la ngenca pertua diaken emeritus, ya. Semuanya, termasuk Mamre, Moria, Permata, sampai kepada anak-anak kecil sekalipun. Di dalam bacaan kita tadi kan jelas ya, saudara, bahwa surat itu ditujukan, malah yang hebat ini adi siperdiateken me bage, surat e ditujukan di ayat 14, "Oh, anak-anak si kitik denga." Ha, itu dia. Dimulai dari anak-anak si kitik denga. Berarti anak sekolah minggu dong. Me bage mi ya, hebat kan? Rasul ini melihat, ya, peran, tanggung jawab, misi anak-anak yang kecil di GBKP. Dan bersama-sama kita juga tahu dengan GBKP lahir, ya, maka pada saat itu juga KAKR lahir. Jadi, ya, tidak secara kebetulan lah kalau surat ini akhirnya menyapa anak kecil. "O kam anak-anak si kitik denga." Kenca enggo anak-anak nina, "O kam orang tua." Kenca enggo orang tua, e maka nina, "O kam anak si nguda." Ha. Ini kan menjadi sebuah dasar atau motivasi buat kita bahwa seluruhnya kita ini memang harus berperan, harus bertanggung jawab supaya GBKP ini tetap menjadi GBKP, ya, bukan GBKP recehan, bukan GBKP kaleng-kaleng, bukan GBKP abal-abal. Ya, amin ya. GBKP yang luar biasa. Dan sampai hari ini itu terus berproses. Bage. Terlebih ka, i bas masa-masa pandemi enda me bage, si perlu ka siukuri ras-ras, apanya kira-kira yang GBKP? Jangan dulu GBKP seluruhnya lah. GBKP Cengkareng misalnya. Untuk masyarakat, jangan hanya untuk jemaat. Ini masa pandemi, kan begitu. Saya belum keluar dari grup teman-teman Asosiasi Pendeta Jakarta Barat. Nah, itu saya belum keluar, saya masih tergabung di sana. Dan yang luar biasa, saudara, ya, ada GBI Trust itu di sana itu. Dia bilang, "Kami GBI Trust siap menyalurkan oksigen secara gratis kepada setiap orang yang kesulitan oksigen karena COVID." Wah, saya bilang, "GBI Trust itu tidak besar banget, ya. Tapi ternyata dia memberi pelayanan seperti itulah, bage. Lagi akhirnya tersampati. Tapi paling tidak orang yang perlu, enggo tersampat." Terus GKI, GKI punya aula, ya, gedung serbaguna. "Kami serahkan gedung kami untuk menjadi isolasi mandiri untuk keluarga-keluarga yang mungkin rumahnya kecil, ya, tidak layak untuk isolasi mandiri," misalnya. Nah, ini contoh yang dilakukan teman-teman kita. Maka si penting ka genduari, apa yang kita bisa lakukan? Itulah pertanyaannya. Orang dewasa itu selalu mikir, "Apa yang bisa kulakukan?" Orang dewasa berpikir gereja yang jayo bukan selalu, "Kai si banci kin ban perpulungen e man gereja enda? Kai kin si banci ban modera manah man GBKP Cengkareng enda? Kai kin si banci ban klasis A? Itu bukan orang dewasa. Orang dewasa adalah apa yang bisa kulakukan. Nah, itu orang dewasa. Em si njayo ningen e. Jadi tidak menuntut orang lain berbuat kepada dia, tetapi dia itu malah menuntut dirinya. Aku bikin apa ya? Kai si banci kuban ya? Nah, itu namanya mandiri. Dan ini berproses, saudaraku. Secara sinodal, ya, secara sinodal, GBKP ini, ya, sudah ikut terlibat di panggung dunia, ya. Contohnya GBKP ini muat bagin i bas kerjasama ras lembaga PGI misalnya. Jelas kita anggota PGI kan? Nah, dengan WCC, dengan UEM, United Evangelical Mission, ya. Dan lembaga-lembaga yang lain. GBKP terlibat di sana secara sinodal. Dan kita berharap juga ini secara lokal, secara konteksnya kita, apakah organisasinya atau pribadi-pribadinya kita, me banci saja. Oh, saya ini adalah gereja. Karena gereja kan bukan berbicara hanya organisasi ya, saudara. Bahwa gereja juga berbicara pribadi-pribadi kita yang selalu berusaha bagaimana kita bisa berpengaruh, berdampak, berbuah untuk orang lain. Jadi itulah njayo. E maka, i bas kita njayo ningen e, la banci lang sepanjang masa kita harus erlajar. Kenapa? Karena selalu terjadi perubahan, kan? Nande genduari enda, kita berubah banget. Ya, dari offline menjadi online gitu kan sekarang ini kan. Itu perubahan. Mau tidak mau. Tetapi firmannya kan tetap sama. Penyampaiannya, ya, mungkin settingannya, kemasannya, ya, mau tidak mau kita harus belajar. Erlajar terus, nina bage. Atau bagaimana gereja itu belajar bisa menjadi pusat informasi yang benar. Kenapa perlu jadi pusat informasi yang benar? Karena kita boleh melihat dengan jelas gitu ya, berita simpang siur, simpang siur yang kebenarannya tidak bisa dibuktikan oleh karena ada keinginan pribadi, keinginan kelompok, maka diviralkan berita-berita palsu dan banyak juga yang percaya. Semaka tanpa kita sadari, kita menjadi antek-antek daripada kelompok-kelompok yang berusaha merusak tatanan yang baik yang sudah dibangun oleh, ya, katakan para pendahulu kita misalnya, rusak. Ya, ya, kita harus banyak-banyak berdoalah. Ini mahasiswa-mahasiswa saya juga nggak tahu nih. Ya, siapa yang backing lah, saya nggak tahu, yang mau demo lah, yang mau apalah. Ini kan mengerikan. Harusnya solusi itu adalah COVID harus dikalahkan. Demo itu kerumunan. Berapa lagi mau berjatuhan korban karena demo misalnya, oleh karena COVID. Dan COVID ini masalah dunia, bukan masalah Indonesia saja. Ya, kepala negara yang mana pun, semuanya kelimpungan dengan COVID. Kemarin saya lagi ada acara syukuran, kebetulan suaminya, bapaknya itu ada di Korea. Aku tanya, Korea kan termasuk negara yang cukup tertib, cukup disiplin gitu kan. Gua Korea ningku, ih, sering-sering pandita jenda pe gawat. Nah, Korea yang negara yang mantap aja gawat. Tapi memang, ya itulah, saudara. Oleh karena berita-berita yang tidak benar itu banyak pengikut dan kemudian akhirnya semakin kita memperparah situasi COVID pada saat ini. Ini kan mengerikan. Medan enda pe bage. Oh ya, rumah sakit itu udah benar-benar penuh deh. Udah benar-benar memprihatinkan kerina di kalak enggo kena COVID bage. Jadi jangan pandang enteng. E maka, i bas kita njayo ningen e, mari kita ambil peran. Itu yang penting. Orang dewasa itu mau berperan, amin ya. Gereja dewasa mau berperan ya. Mau bertanggung jawab ya. Mau mengambil bagian-bagian apa saja, walau kecil. Ya, kalau saya bilang yang paling ringan-ringan adalah, ya, bagaimana kita menjadi pusat informasi yang benar, yang men-share, yang men-forward semua berita-berita kebenaran kepada banyak orang. Sehingga orang yang sudah resah, orang yang sudah kalut, orang yang sudah sesak, orang yang sudah katakanlah mau mati saja karena situasi ini, bangkit dia. Dan kemudian mengambil sebuah keputusan. Aku harus berjuang, memenangkan pertarungan ini. Me bage-bage min maka enggo mantap gereja dewasa ningen e senina turang. Itu pekerjaan kita sekarang. Jadi, surat Rasul Johanes ini, ya, kepada jemaatnya, "O kam anak kitik denga, o kam orang tua, o kam kalak si nguda, perhatikenndu surat enda, sebab enggo itandaindu Dibata." Itu kata kunci. Dia disapa, "O anak-anak, o orang tua, o anak muda, engkau sudah mengenal Tuhan, enggo tandaindu Dibata." Jadi begini, saudara, setiap orang-orang yang sudah mengenal Tuhan, me bage nina ayat 15, ola kelengi doni enda. Ola medoni. Iya. Sekarang ini udah COVID gini ganasnya, masih ada orang berpikir secara duniawi, mencari keuntungan, mengambil keuntungan, dan menjadi itu menjadi panggung sesaat buat dia untuk meraih suara-suara. Itu kan mengerikan. Sementara berjatuhan korban. Bayangkenndu adi pemakamen enggo ibuldoser ngkurak kuburen e. Biasana ngkurak kuburen e pe milik kang ritualna, sedap ngkuraksa, piga cangkul, dua cangkul, kita enak. Enda lang, buldoser enggo ban. Tapi ada saja. Di masa-masa begini berat, orang-orang perayakenna adalah doni. E maka nina Pustaka Si Badia, "O anak-anak, o orang tua, o anak muda, ola kelengindu doni enda ras kai pe si lit i bas doni enda. Semua yang ada di dunia ini jangan kau kasihi. Sebab adi keleng atendu doni enda, lanai keleng atendu Dibata." Jelas. Itu kata kunci. Kalau engkau mengasihi dunia ini, engkau tidak mungkin mengasihi Allah. Tidak ada orang bisa hidup dengan dua tuan. Tidak bisa dua tuan. Adi dua tuanna, tuan yang sada pasti kelengina, tuan yang sada nari pasti cikurakkenna. Sada tuanta. E maka nina Rasul, jangan kasihi dunia ini dengan segala isinya. Tetapi ikutkenlah perentah Dibata. Jadi kalak si nandai Dibata, kalak si enggo dewasa, dia mengikutkan perentah Allah, hidup dalam hikmat Allah, merasakan kehadiran Allah, hidup dalam realita Allah. Sehingga apapun yang dia lakukan, ya, secara holistik, keseluruhan hidupnya, itu adalah penampakan, manifestasi daripada kehadiran cinta kasih rahmat Allah di tengah-tengah doni enda. Itu yang dewasa itu maksudnya, saudaraku. Ya, maka satu lagi yang perlu juga kita ingat gitu loh, ayat 17 ini, doni ras kerina isina masap. Ha. Masap me pagi kerina nake. Seh kal masapna pagi kerina nake. Nendu? Di depan mata kita, orang-orang kaya, orang-orang berpangkat, asal enggo mate ningen tading me emas si 1 kilo, tading ingan medem King Koil. King Koil itu kemarin kutanya di apa, di furniture, bisa 25 juta satu hanya untuk tidur yang nyaman. King Koil merekna ndai. Nina la kepes-kempes seumur hidup nina. Memang la kepes-kepes seumur hidup, tapi adi mate kita, melo ka kita er-King Koil ka ku kuburna. Bage. Ngeri. Masap me pagi. Nah, tapi yang bikin sukacita adalah si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap seh rasa lalap. Yang melaksanakan perintah Allah akan hidup sampai selama-lamanya. Seperti janji Yesus pada Marta dan Maria, "Jika kau percaya kepada Aku, maka kau akan hidup walaupun kau mati." Ketika Lazarus dibangkitkan setelah mati beberapa hari. Hidup yang kekal. E maka, adi si mate-mate i bas kita me bage. Nina kai je, pekesahken me ia. Istirahat katanya kan. Malem kal ate kalak si mate, si mate i bas Tuhan. Pekesahken me ia. Perbahanenna ngarak-ngaraksa. Jadi, perbuatan kita itu menjadi perhitungan. Tetap, ola kari kapndu. Memang anugerah. Tapi anugerah itu kan bukan anugerah kosong kan? Bukan anugerah yang hampa kan? Anugerah yang kita terima itu muncul dari perbuatan-perbuatan kita. E maka perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. Pekesahken me ia istirahat. Istirahat. Oh, udah enak, udah segar. Bangun kita. Nah, itulah hidup yang kekal itu. Hebat. Jadi doni enda masak mepagi, tapi ndalanken peraten Dibata nggeluh kap sah rasa lalap. Jadi senina turang kekelengen Tuhan, terlebih anak-anak muda yang hadir pada hari ini di Zoom ini, di kebaktian ini. Ada di situ saya lihat si, siapa ini? Si Apri itu hadir ya, karena kemarin ketika PA aku bilang, "Eh, kalian jangan di YouTube kalian ya, harus kalian masuk di Zoom," aku bilang. Kalau Rizky, ya Permata Siadi lah. Ada Lea, oke Lea, mantap. Ada Claudia, ini hadir, bagus ini. Ya, oke, mantap. Oke, ini ada siapa ini? Aku udah jadi nggak kenal lagi pun sama orang ini semuanya. Ada si Junake. Oh, Junake kemarin dia PA dia, bagus, Ju. Oke. Puji Tuhan ya. Luar biasa banget. Sebentar aku harus lihat dulu. Ada Tri, oke Tri. Aturnya si Tessa hadir. Aku belum bisa lihat, Siska hadir. Oke, good. God bless ya. Puji Tuhan. Oke, mantap ya. Ada yang hadir ini bibikku Nadia Rosinta. Eh, bibi ini pun mantap kali, Bi. Bibi ini suka macet-macet kadang-kadang, padahal wifi-nya tapi usahakenna hadir. Bage-bage, memang mantap siakap bage, nakai. Ya, puji Tuhan lah, ya kan? Ini paling mantap kutengok ia ada Nende Silpi sama Bapak Silpi itu kan. Ganteng kede Bapak Silpi arah pudi Nende Silpi. Mantap, luar biasa. Mantap lah. Me bage kap ndo, ada Biring juga, Biring Pita. Biring ini pun setia kali dia kutengok. Puji Tuhan. Nah, kita senang kan yang begini-begini. Apalagi Iting Dora kalau saya tun dia jadi share screen lalap. Share lebe ningku, sebab Iting Dora akunna. Gua kaki nenek-nenek pe enggo beluh share screen teku kupeken Dora je bage maksudku. Jadi, itu kan perbuatan kita. Perbahanenna ngarak-ngaraksa, katanya. Di bacaan pertama, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, ini kan anak muda, saudara. Dia di pembuangan, tapi dia punya pengaruh untuk Babilonia. Hebat kan? Dan bahkan 10 kali katanya di situ, mereka punya pengetahuan, mereka punya hikmat dibandingkan dengan orang-orang jagoan, orang-orang pintar pada waktu itu. Kenapa bisa? Karena mereka di mana pun berada melaksanakan firman Tuhan. Bage, pentingen kap kata Dibata, asangken, bayangkan, mereka diterima kan di istana. Jadi bukan soal kedudukan itu, oh kami mantap kan, kami sekarang di istana kan, kami jadi orang kepercayaan raja. Bukan itu buat dia mantap. Tapi mereka bangga, kami bisa terangkat hidup di istana Babilonia, katanya kan, oleh karena mereka patuh pada perintah Allah. Semaka fitnahan, hukuman, ancaman tidak bisa katakanlah menyentuh mereka. Dan bahkan sewaktu Sadrak, Mesak, Abednego dimasukkan ke dapur api, apa dia bilang, saudara? "Kalau Allahku mau menyelamatkan aku, betapa gampangnya baginya menyelamatkan kami. Kalaupun kami tidak selamat, kami tetap mati di dapur api ini karena kami percaya, kami tetap akan setia kepada Allah." Hebat. Ini pun jadi kekuatan buat kita, kan? Kita doa supaya sembuh, kita doa biar nggak mati, kita doa biar nggak bangkrut, nggak tumpur. Me bage, oke, haleluya, puji Tuhan. Nggak apa-apa doanya begitu. Tapi ketika kita merasa doa itu tak terjawab, yang tumpur tetap tumpur, yang sakit tambah parah, dan bahkan mati, kan bukan berarti Allah tidak mengasihi kita. Jadi hebat kuakap Sadrak, Mesak, Abednego. Kalau Allah mau tolong kami, oh, Dia bisa tolong kami. Tapi kalaupun kami nggak ditolong, bukan berarti kami tidak percaya kepada Allah. Bage si bani bas jaman genduari enda. Alu bage, lanai jadi sada kebiaren kal banta pandemi enda, amin pe mbiar bage maksudku. La erbanca nipi gulut, la erbanca kita kehilangan pengharapan, la erbanca kita jadi orang-orang yang berputus asa. Jadi senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus. Jadi marilah, i bas masa-masa GBKP enggo njayo bagenda 80 tahun, tanggung jawab kita bersama. Saling mendukung kita semua ya, kita percaya. Dan terutama yang anak-anak mahasiswa, jangan ikut-ikutan kalian demo ya. Ha, ada BEM UI. Kemarin sampai Udayana Bali, sampai kubilang sama Brem, "Brema," kubilang, "kau jangan ikut kau," ningku. Perbenter kalak, inget kena kasus Semanggi Trisakti sange. Piga kap si mate, piga kap si bene. Oke, itu perjuangan. Memang tidak ada perjuangan yang tidak terluka, tidak ada perjuangan yang tidak terluka. Tapi jelas min perjuangan e kai. Enda la kam jelas perjuangan enda. Perjuangan bekap-membekap nge je kari je. Ada orang yang bayar. Si menjadi, apa namanya, pemimpinnya, pionirnya malah orang yang sudah pindah-pindah berapa kali kuliah, ya. Bage-bagem je, si lo pernah lulus. Kam permegang sorana, ikut-ikut bage-bagem je. Harus jelas loh, terutama kalian mahasiswa. Anak Tuhan. Ya, harus jelas semua. Jangan asal-asalan. Ingat, kita bukan kaleng-kaleng, ya. Kita bukan abal-abal. Allah kita hebat. Gereja kita ini bukan gereja abal-abal. Adi lang labo banci 80 tahun yang jayo, gelah ngutah. Maka lalaplah kam rende. Segedang-gedang geluhku itemani penebus. Ha, eme enggo siapal denga eme bage. Pasti, ini pasti ngapal banget ini. Ise si, biasa nenek-nenek ngapal, bibi nande Romi, segedang-gedang geluhku mi hapalndu bi. Segedang-gedang geluhku itemani. Itu nenek-nenek paling suka lagu itu. Kalau anak muda, lain. Lain ka. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Itu anak muda. Kalau anak sekolah minggu, kingkong badannya besar, tapi kakinya pendek. Yang penting adalah kingkong itu badannya besar, kakinya pendek, bukan soal kingkongnya, tapi Allah yang menciptakan. Me hebat kal Dibata, gualang kal bana kingkong e, nahena gendek, lucu kan? Tapi jadi, haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Penekanannya, Tuhan Maha Kuasa. Ya. Jadi bagem kata Dibata enda, selamat njayo man GBKP. Cengkareng tetap luar biasa, Cengkareng tetap hidup, Cengkareng tetap menang. Ola kam mbiar, sada perari kerina, pertua, diaken, emeritus, Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak. Janah kentisik nari, enggo reh panditata si mbaru nake jilena sangken aku. Ndauh kal. Weh, nendu kari. Ih, adi bagenda jilena si reh enda, engkai maka ndekah nari sange Pendeta Dewi enda ras kami tendu kang kari. Nendu. Lawes atendu ngena, reh atendu jadi. Bage-bage, adi bage me tenang kita, semangat kita. Jenari kan enggo masuk pendeta baru, maka pelan-pelan saya undur diri. Maka pelan-pelan kukeluarkan diriku dari grup-grup yang ada. Bage kalah, lah kumasuki grup yang baru. Oh, jadi aku sungkun kali, "Pendeta, ayo dong." "Sabar kalian dulu, aku masih ngurus Cengkareng," ningku ka, bage. Tapi mon-mon kuselip-selipken ka. Ah, bage ya. Jadi bagem Dibata masu-masu, sehat kita kerina, yang sakit disembuhkan, yang patah hati kembali disemangatkan, yang putus cinta, jangan khawatir, jodoh itu tetap di tangan Tuhan. Ya lagi sahun erjabu tahun enda, tahun pepagi, tahun pepagi la sahun, tahun pepagi nari, tenang saja kena. Ah, pasti karina pe la khawatir, sebab nina karina rusur, kerina kudin lit tutupna. Saja jemak. Ertutup nge kerina, cuman Debata ja denga bage ngenca, ge. Debata cetak denga, si salah cetak lalap bage. Semakala sahun-sahun tutup ndai bage saja. Ya, Tuhan memberkati kita, ras kita ertoto. Bujur melala, Bapa kami si ni Surga, 80 tahun enggo GBKP njayo, janah terkejap tuhu Kam si ngarak-ngarak GBKP, semaka i bas paksa enda tetap nggeluh, tetap erbuah meramis. Aminna pe memang melala denga kekurangen, tapi i jem erlajar kami Tuhan kerina ngawan ni perpulungenNdu, gelah GBKP tetap jadi gereja si tuhu-tuhu kal berpengaruh ia, jadi pasu-pasu ia kempak doni enda. Mulia Kam, sara selalap. Haleluya. Amin. Senina turang, kekelengen ni Tuhan Yesus, sama paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, mari ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta. Bagi biasana kari enda silaporken man pengurus PJJ-nta, kata Dibata si jadi palas e mekap nina, "I bas keriahen ukurta kerina siendesken persembahenta. Nembahlah man Tuhan alu meriah ukur, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Mari siendeken nomor 385 Kitab Ende-enden GBKP ku baba persembahen si merimna. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Sipetungkup banta i lebe-lebe Dibata, janah ibere lebe kesempaten man banta piga-piga waktu guna banci ertoto pribadi lepas pribadi. Mari sibenaken. Bapa kami si ni Surga, reh kami man bandu, maba kegeluhen kami si guapana pe kami. Sebab tangkas idahndu dingen ietehndu kerina kecibal kiniliten kami, i bas masa-masa kami berjuang guna tetap erkiniteken man bandu i bas dampak pandemi COVID-19 enda. Bapa yang teramat baik, kami tetap memohonkan belas kasihan-Mu bagi kami. bagi bangsa kami, bagi dunia ini, bagi gereja, bagi pribadi lepas pribadi kami. Karena kami tidak mampu berjalan sendirian dalam situasi ini, ya Bapa. Biarlah Engkau yang menjadi kekuatan kami, Engkau menjadi kota benteng kami, dan kami tetap ikut dalam gerakan memperjuangkan kemenangan kehidupan dunia ini, bangsa kami, gereja kami, untuk memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19. Tuhan, pakai kami. Dan gerakan vaksinasi yang masih berjalan sampai pada saat ini, biarlah itu juga menjadi sebuah semangat untuk kami bisa terus berjuang mengalahkan COVID-19. Dan juga sebagai gereja Tuhan, anak-anak Tuhan yang sudah diselamatkan, yang 80 tahun menjadi gereja yang mandiri, bahwa kami juga berdiri membela bangsa kami, negara kami, daripada berita-berita hoaks dan juga perbuatan-perbuatan kelompok-kelompok orang yang tidak menginginkan Indonesia utuh dan bahkan membuli para pemimpin kami, presiden kami, dan semua jajarannya. Bapa, kami rindu biarlah kebenaran tetap menang. Kami rindu, Bapa, bahwa kuasa-Mu tetap melingkupi, menaungi bangsa kami dalam situasi pada saat ini. Memang kami tahu betapa menyedihkan situasi ini. Dengan semakin tingginya terpapar COVID, dan bahkan beberapa kami harus kehilangan saudara-saudara terkasih kami. Tapi satu hal yang kami percaya, saudara-saudara kami yang pergi meninggalkan kami karena COVID, mereka menjadi korban yang kudus di hadapan Allah kami. Dan kami yang masih tinggal pada saat ini akan terus berjuang menapaki kehidupan kami, terus menyala, terus berkarya, karena semua yang baik yang kami taburkan, yang kami tanam tidak pernah sia-sia. Allah kami pasti tetap bertanggung jawab dan berkuasa untuk menghadirkan kebaikan demi kebaikan di tengah-tengah kehidupan kami. Bapa, berkatilah gereja-Mu GBKP Cengkareng dan seluruh gereja-Mu yang ada untuk tetap menjadi gereja yang berbuah, berurat, berakar, gereja yang sungguh-sungguh memberi dampak yang hebat bagi jemaat dan bagi masyarakat. Engkau memberkati semua hamba-hamba Tuhan, baik pendeta, pertua diaken dan emeritus kami, Nora Naras dan keluarga seluruhnya. Memberkati pengurus PJJ, memberkati guru-guru sekolah minggu, memberkati tim multimedia, memberkati pengurus-pengurus kategorial. Mari ya Tuhan, dengan kemampuan kami yang ada, Engkau lengkapi, Engkau sempurnakan. Sehingga semua pelayanan-pelayanan yang Tuhan percayakan bisa dilakukan dengan baik. Dan setiap orang yang kami layani akan terbangun iman dan pengharapannya. Bapa yang baik, kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang dalam pemulihan kesehatannya, yang tidak jemu-jemunya kami memohon pertolongan Tuhan untuk saudara kami, anak kami Ceprin Rosalina Ginting, untuk kekelengen kami, orang tua kami, Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring, untuk saudara kami Sambat Surbakti, Naras Bapak Ripel Ginting, dan saudara kami, orang tua kami, Bapak Lisbeth. Tuhan, kami sangat rindu Engkau yang senantiasa menolong, menopang semua saudara-saudara kami dalam pemulihannya ini, supaya nama-Mu tetap terpuji, nama-Mu tetap termulia. Dan saudara-saudara kami yang masih terpapar COVID-19, yang isolasi mandiri di rumah, Tuhan, kami percaya doa-doa kami melingkupi mereka. Semangat mereka pribadi lepas pribadi dan pendampingan keluarga. Dan juga percaya penanganan medis atau obat-obat, vitamin, asupan yang mereka terima itu menjadi kesembuhan total bagi semua saudara-saudara kami ini. Dan biarlah kuasa Tuhan terus menjamah dan melawat seluruh saudara kami yang masih isolasi mandiri pada saat ini. Kami doakan Nande Junake Ginting yang masih dirawat di Rumah Sakit Mitra Kalideres. Tuhan yang memberkati, sehingga cepatlah sehat dan cepatlah pulang ke rumah dan tetap bisa beraktivitas dengan sukacita bersama dengan Tuhan. Bapa, kami doakan keluarga yang ditinggal Christian Sihombing, yang pada waktu lalu telah Engkau panggil dan sudah dimakamkan di Medan. Rasa duka, tangisan, hati yang hancur ditinggal suami, ditinggal bapa di tengah-tengah keluarga. Tentu mereka tidak akan sanggup, Bapa. Biarlah Engkau sendiri yang menopang, mendukung, dan menguatkan, baik Nande Nathan, anak-anak kami, dan masa depan mereka tetap ada di dalam tangan Tuhan saja. Bapa di surga, kami juga percaya kepada-Mu, bahwa Engkau adalah Allah yang senantiasa tetap mengasihi kami, tetap memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kami, di dalam kehidupan keluarga Nande Nathan ini. Kami juga doakan keluarga yang baru saja beritanya kami dengar, orang tua kami Bolang Pasmiati Ginting telah kembali kepada-Mu, meninggalkan semua keluarga, baik Nande Pasmiati dan juga Nande Loret. Mari Tuhan, duka ini biarlah tetap menjadi kekuatan dan sukacita, karena senantiasa tetap berharap hanya kepada Tuhan saja, karena tiada yang mustahil bagi-Mu. Dan keberangkatan keluarga juga ke Kuta Lobuluh, Tuhan yang berkati, sehingga semuanya berjalan dengan baik dan lancar, dan juga penghormatan yang diberikan kepada orang tua kami, Bolang Pasmiati, semuanya bisa berjalan dengan baik. Bapa yang terbaik, kami juga doakan semua jemaat-Mu pribadi lepas pribadi yang boleh hadir di Zoom atau di YouTube, dan semua yang bergabung di ibadah Minggu virtual Zoom ini pada hari ini. Dan kami semua tetap semangat berharap kepada Tuhan, karena kami tahu Tuhan tidak pernah tinggalkan dan lupakan kami. Dan yang sudah mengambil bahagian dalam pelayanan pada hari ini juga Tuhan memberkati. Hamba-Mu Pertua, Bapak Esia Ginting, tim multimedia, BPMR, dan semua majelis yang ada, yang terus sampai pada hari ini berusaha untuk memberi pelayanan yang terbaik bagi jemaat. Dan kami percaya, Bapa, di GBKP Njayo 80 tahun ini, kami semakin boleh melihat betapa baiknya, betapa hebatnya, betapa ajaibnya Allah yang kami sembah di dalam nama Yesus, yang senantiasa menjadi kepala gereja GBKP Cengkareng dan GBKP seluruhnya. Terima kasih, Bapa, untuk persembahan yang juga sudah boleh kami kumpulkan pada hari ini. Engkau berkati, Engkau kuduskan, layak untuk menopang dan mendukung gerak pelayanan tri tugas gereja, koinonia, marturia, dan diakonia. Dan bukan hanya lingkup gereja, tapi bisa juga berdampak bagi masyarakat di sekitar kami. Tambah-tambahkan rezeki kami, dan tetap berkati segala usaha, berkati pekerjaan kami, anak-anak kami yang sekolah Tuhan berkati, yang kuliah Tuhan berkati, yang sudah rindu untuk mendapatkan jodoh juga Tuhan berkati. Dan kami mau, Bapa, di masa-masa pandemi ini, tak satu pun kami menjadi orang sesat. Tak satu pun kami ini menjauh daripada Tuhan. Karena kekuatan kami tetap datang dari Tuhan saja. Satu-satunya Tuhan yang kami percaya, penyembuh, penolong, dan menjadi berkat dalam hidup kami. Bapa, ini doa kami, ini sembah kami. Kami datang kepada-Mu di dalam nama Yesus, Raja kami yang mulia. Terpuji Engkau kekal selamanya. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, mari kita bernyanyi mengakhiri ibadah ini. Nehenlah Sekelewatta, Kitab Ende nomor 300. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, kerina page enggo reh gersingna, paksa rani enggo ertima. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, marilah radu ras kita ertoto, bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah, si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahini bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kebaktinta enggo dung. E maka sibengketi kentisik paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Bujur ban Pendeta Dewi atas pelayananndu bas wari enda. Bage pe bujur ban bandu Pertua Nirwan Ginting, si enggo banci mbuat bagin i bas pelayananta bas wari enda. E maka kebaktinta kari i bas minggu si reh tanggal 1, enda tetap kita lebe berkebaktian secara virtual Zoom, akan dilayani oleh Pendeta Nyoman. E maka mari tetap dage kita bersiapka kembali untuk kebaktinta minggu depan. I bas minggu enda, inen kami ndai, i bas YouTube lit 40 akun, bage pe i bas Zoom lit 69 akun. Jadi cukup nterem kita kebaktin i bas wari enda. Terpuji Tuhan. Senina ras turang, ipebetehken kami surat keputusan Moderamen nomor 1085 garis miring 155 tahun 2021 memutasikan, menempatkan pelayanan Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan untuk melayani i GBKP Cengkareng atas keputusan Moderamen tertanggal 19 Juli 2021. Jadi, nderbih, enggo iban kami perjumpan BPMR GBKP Cengkareng ras BPMR GBKP Cijantung. Kari ja i Cijantung akan serah terima pada tanggal 8 Agustus ras pendeta si masuk ku Cijantung. Jadi jenari kari enggo banci pendeta enda secara pelan-pelan hadir ku Cengkareng. Cuman, si terima pagi tentu enda sinen situasi, apakah kita enggo banci onsite, enggo banci live streaming. Erkite-kiteken pemerintah merubah istilah dari PPKM darurat ku PPKM level. Nah, maka sinen pagi level si apai si enggo terbuka, si enggo banci izinken gerejanta ibuka. Je pagi siban penyambuten ban Pendeta Asnila. Secara formalna. Tapi secara tidak formalna, di atas tanggal 8 Agustus, Pendeta Asnila sudah siap masuk ke rumah pastori. Sebab rumah pastori Cijantung enggo ka kari masuk pendeta si mbaru. Jadi tentu hal-hal si menyangkut perpindahan dan lain-lainnya akan dilaksanakan dengan seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Bage ia kira-kira. Jadi sabar kita lebe, kebaktian akan tetap terus berjalan. Pendeta Dewi masih tetap mendukung. Amin dage ndai lit katakenna saya akan keluar nina, adi langa izinken BPMPRK Cengkareng langa banci keluar. Siap, siap, siap. Bage kira-kira. Ya. Jadi bagenda me kap kami tambahan momo, maka sehat-sehat kita kerina, kembali kari wari Selasa, siban kembali doa penguatan COVID. Me bage, Pendeta Dewi? Ya, betul, betul. Luar biasa gagah doa, ya. Ya, jadi ban bandu pengurus PJJ kembali himbau kami, adi kira-kira enggom sehat, enggo mulai beraktivitas, kuakap lanai padah si baba ku bas doa, tapi tergantung permintaanna. Ya, gelah enggo banci ajukenndu gelar-gelar si baba ku bas pertoton pagi ban bandu kerina pengurus-pengurus PJJ. Jadi bage me si nina ras turang kebaktinta sendah, meriah ukurta enggo jumpa ras Dibata, terpuji Tuhan, sehat-sehat kita kerina, diberikan kami kesempatan kita saling menyapa i bas Zoom enda. Silakan. Ya, Tuhan memberkati semua. Sehat, semangat ya. Sehat semua.